العظيم بنية القبول وتمام كل صلاة معمول وصلاة ظاهرا وباطنا وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيت الكرام والصحابة والقرابة، ثم إلى أرواح جميع الأولياء والصالحين، ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، خصوصا إلى روح قطب العلوم الإمام محمد بن محمد الغزالي، ثم إلى روح قطب الأحوال سيدي أبي يزيد البسطامي، ثم إلى روح قطب المقام سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى روح السيد محمد بن عبد الكريم السمان المدني، ثم إلى روح العالم العلامة الشيخ عطاء الله بن أحمد المكي، ثم إلى روح الشيخ صديق المدني، ثم إلى روح الشيخ عبد الصمد بن عبد الرحمن الجاوي البالمباني، خصوصا إلى روح جد جدتنا العالم العلامة الشيخ محمد أرسل بن عبد الله البنجري، ثم إلى روح شيخنا العالم العلامة الشيخ حاجي محمد شعراني عارف، ثم إلى روح شيخنا العالم العلامة الشيخ حاجي محمد سرواني بن حاجي عبدان، ثم إلى روح شيخنا العالم العلامة الشيخ حاجي محمد زيني بن عبد الغني، ووالدينا ومشايخنا وأصولهم وفروعهم، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى أهل بلدنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم، وأن الله يرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وحسن الخاتمة في أمن وعافية وسلامة بسر النبي وآل النبي وبسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا إذا قصد الإله وآخره بالعلم إلا فالهلاك تحصل. Dan adalah ini apabila mangkosot orang nang manuntut ilmu karena Allah dan karena akhirat. Jadi urang mangaji itu mutlak kadada urusan dunia, malainkan urusan akhirat. Kalau urusan akhiratnya sukses, dunia itu datang. Kalau urang dunia sukses, akhirat kada mungkin datang. Ini filsafat arwah Guru Saman Mulia. Nyawa sidin melihat kalau urang bahuma. Bila urang bahuma itu dirumputi sin pahumaan itu tatap tumbuh rumput di higanya. Amun urang batanam rumput kada mungkin banih tumbuh di higanya. Itu isin bila urang manuntut akhirat, dunia mesti datangnya. Karena urang nang ka akhiratnya rezekinya ar-rizqu ya'ti wa la yu'ta. Rezeki itu datang kada datang. Macam Guru Zaini, alim ganal sidin, wali pulang, napanya datang, duit pakarung bisi. Mana suara bagus sidin. Harta banyak, bini banyak. Nah, untung kalo, biar sugih jua mun kada bini, bini sikung aja biasa aja. Lamun nang sugih, bini banyak, nomor wahad. Kami mantun, baduit urangnya di sidin. Bini banyak pulang, sanjata mukmin kuat, masya Allah, nomor wahad. Lamun sanjata mukmin kada fungsi lagi, saparuh umur dunia habis. Apabila orang mangkosot kerja semata-mata karena Allah dan akhiratnya, bil ilmi, mestinya untuk ilmu. Ya itu orang bahari tah, kada ngalih. Mbah mangaji mah aja jadi napa, terserah Tuhan aja lagi. Tapi mbahnya turun ke kampung jadi orang aja. Dengan ilmunya, illa lamun kada beilmu, fal halaku tahassala, menghasilkan kehancuran. Kada mangaji jadi pimpinan, nang apa aja mesti ada ilmunya. Akhirat, urusan akhirat, nang ilmu dunia, urusan ilmu dunia, ilmu politik, ilmu politik jua memang ada tahunya. Jadi orang nang di DPR tu mesti belajarnya politik, lamun kita nang kada ni napa, badiam aja. Ahok ya Ahok diurus. Bukan urusan seorang jua. Menang kalah apa saja urusan kita. Kalau mau banyak menang itu ikam jadi milioner kada jua. Tetap kayak ini jua. Qauluhu illa bihazfil waw lil wazni ay wa illa yaqsudu dzalika bi an qasada nahwi jahin, menuntut ilmu untuk dapat pangkat. Nah, salah. Kada karena Allah. Aw talabi dunya, atau supaya dunia memberat. Tasalah. Faqad hasala lahul halaku, sesungguhnya hasil baginya nang lain niat menuntut itu kehancuran nang akan datang. Wa hadza syartu sani min hadzal baiti muqtabisun min qaulihi sallallahu alaihi wasallam. Daripada ini bait mengandung daripada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ta'allama ilman li ghairillah falyatabawwa maq'adahu minan nar." Na'udzubillahi min dzalik. Barang siapa nang menuntut ilmu, suatu ilmu kada karena Allah, falyatabawwa maq'adahu minan nar, bersedialah tempatnya di dalam neraka. Ini Nabi nang baucap, ini ulah apa. Artinya menuntut ilmu tu mutlak karena Allah. Embelannya itu janji Tuhan apa? Bilanya bujur-bujur, wa may yujahidu fina, pasti lanahdiyannahum subulana. Datang aja tahun orang bahari dah. Berusaha beiman lah, kan? Duit datang, kenalin, bini datang, dibari orang, kan? Ini gurana, tolong aja anak ulun ni kawinakan, manggil barakat pian, nah, ya, wah, kan? Gak jar guru, kada diambil, mau gajir. Iya, kalau dia, kada diambil, mau gajir. Diambil, ya, jangan, biar betul-betul sedikit. Gak apa-apa juga. Ay, falyattakhidz fiha manzilan, maka mengambillah bagi suatu tempat, summa bayyana nazim al-halaku. Ujar pengarang, timbul urang nang menuntut ilmu kada ikhlas, kehancuran nang akan datang. Wal yahraman arafal jinanil fakhirah, wal yasqutan fi darki nari nazila. Wal yuhraman, dan menegah, arafal jinan, urang mengenal surga al-fakhirah, surga nang megah, wal yasqutan, dan jatuh, fi darki nari nazila, di dalam neraka nang bernyala-nyala. Dikiranya menuntut ilmu kasan surga, sakalinya bersedia kasan neraka, karena ilmu nang dituntut san bungul urang. Supaya padahakan urang alim, lalu pada orang wali kutub, sakalinya wali mengutuk. Nah, ya, nah. Iya, nang kaya itu. Lalu kena maajar ilmu nang luput pulang, diumpati urang pulang, nah, banyak pengikutnya. Kada betahan lagi, Kak, nang kaya itu. Apalagi nang dilajari urangnya kada mau kuat syariat. Dilajari hakikat nang tinggi, nah, gawian pulang di pinggir pantai malaut. Tulak pukul 12, datang pukul 12 tangah hari, pas pere lalu sembahyang. Nah, ini banyak orang itu nang belajar ilmu nang luput-luput gitu. Arafal jinanil fakhirah, ay rihul jinanit thayyibati, baunya surga nang samerbak. Wa hadza satrul awwal, ini pambagian nang pertama, muqtabisun min qauli Rasulillah sallallahu daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ta'allama ilman," barang siapa yang balajar suatu ilmu, "mimma yabtaghi bihi wajhallahi ta'ala," dengan barang nang kada menuntut keridhaan Tuhan, "la yasta'miluhu," dan kada manggawi ia, "illa usiba bihi," melainkan menimpa dengan dia, "aradan minad dunya," menuntut dunia dengan jalan agama. Dunia aja yang diurus. "Lam yajid arfal jannati yaumal qiyamah," kada mendapati inya arfal jannati daripada baunya surga di hari kiamat, karena menyalahgunaakan ilmu nang dikaji. Hadis riwayat Abu Daud bi isnadin sahih an Abi Hurairah. Wa kadza dzakarahun Nawawi fit Tibyan wa qala al-Ghazali, "Faman talaba bil ilmi," barang siapa nang menuntut ilmu, bil ilmi al-mala, asan mencari harta supaya sugih, kaman masaha asfala madasihi biwajhihi, sama sabagaimana urang nang manyapu tumitnya dengan mukanya, artinya kada mungkin terjadi. Liyunzifahu, untuk membersihkannya, kada mungkin urang mambasuh tumit lawan muha. Ini arti kiasan. Faja'ala khadamu khadiman, jadilah hadamnya membantu, wal khadimu, dan hadamnya makhduman, bahadam. Wa dzalika, demikian itu, wal intikasu ala ummir ra'si, sebagaimana urang ingkar dengan pimpinan. Kada mungkin terjadi lamun urang menyalahi daripada pimpinan, apalagi dalam soal agama urangnya suluk. Setengah daripada adab suluk Guru Zaini waktu sidin hidup, sidin bakisah, waktu aku sing balajar suluk lawan almarhum Kiai Falak, lawang ni disunduk, tabuka sedikit, kada wani aku mangayah, biar aja di hadapan babuka. Kalu-kalu su'ul adab dengan syekh. Setengah daripada adab suluk Guru Sarwani Abdan, sidin bakisah, aku dilajari suluk bahari oleh guruku Syekh Amin Qutbi, dikunci di kamar 40 hari. Tapi di kamar tu ada banyu wuduan mandi, diandaki kurma 40 bigi. Jadi puasa sepanggal kurma, sahur sepanggal kurma, buka. Handak hati ni sin bageretek, dibuka lawang tambahi pang lapar. Kada wani, daripada adab lawan syekh. Cuma syekhnya kasar dibukakan sidin, tambahi lagi. Nah, sidin nang nambahi. Nah, itu adab urang suluk. Kada perlu bahabar lawan syekh nang suruh ulun kaini, kaini, kaini. Sehingga itu mangarti keperluan si muridnya ini. Tapi si muridnya memelihara adab. Pang, baguru ja dikit kaya ini, ulun patuh makan banyak banar, kada. Sidin tahu aja, guru tu tahu aja. Nang ini alim, jagarnya ini tahu. Guru suluk tu, nang ini banyak bini, sugih lawan bini, ini tahu jua. Tahu semua guru tu. Paling anu, doakan ulun guru, ih, semudahan hajat-hajat ikam kabul. Tahu ja sidin sama dengannya tu. Biar kita kada bapadah, kita urang nang kasyaf tu tahu aja. Setengah daripada kasyafnya arwah Tuan Guru, jar Guru Ijai, aku ini bamalam wadah sidin lawan Guru Seman Mulia. Lalu hatiku ni bageretek, cucuk kopi ni, minum kopi malam ni, kopi jahe tu panas. Sakalinya datang guru makan, Zaini, ni kopi jahe cucuk gasan ikam untuk panas. Ini udara dingin. Nah, tahu. Kaya itu jua almarhum Kiai Hasan Mangli, itu Kiai Mangli. Aku bahari belang ka situ lawan arwah Guru Mahmud. Arwah Guru Mahmud ni bageretek hati handak singgah di Magelang, makan sate kambing, nyaman di Magelang tu, banyak sate kambingnya. Tapi jar arwah Guru Mahmud, kena talambat, kalu-kalu sidin tutup pintu sudah. Datang ka situ, dihadapi sidin, duduk, kesurupan sidin. Basusurungan sidin saurang manjawabnya. Pak Kiai, ini sate nang pian maksud tadi. Nang waktu di Magelang, bah iya banar gitu lah urang asyik. Burinik hati urang tu nang pinandu. Kada diikhtiari dengan suatu amalan, kada diikhtiari dengan suatu keahlian, tapi anugerah Allah Ta'ala kepada nang urang asyik, nang wali itu dengan keikhlasannya beribadah dan keikhlasannya dalam menuntut ilmunya. Nah, itu dapatnya. Nah, makanya pondokan tuh, kayak pondokan nih. Nah, koler aja pang pondokan lagi mangaji tu, melihat babinian gin kada pinandu, kada bungas. Oh, itu pondokan. Tunduk aja, ya kalo, antara lah. Nah. Ini melihat babinian tu paling, kamu kada bungas. Bungas pinandu aja. Jar guru BRB memang bungas gitu. Di tengah malam nih pinandu. Di mata utara. Asy-syatrus tsani, nang kadua, muqtabisun min qaulihi sallallahu alaihi wasallam. Nang bagian kadua mangandung daripada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man talabal ilma," barang siapa menuntut ia, ia man. Oh, itu artinya salam lah. Barang siapa menuntut ia, ia man. Akan ilmu, liyujariya bihil ulama, supaya dipadahkan urang jadi urang alim, beilmu. Au yumariya bihis sufaha, atau supaya memalingkan dengan dia urang-urang nang bodoh. Au yusrifa bihi wujuhan nasi ilaihi, atau memalingkan pandangan manusia kepadanya, supaya disegani urang, supaya dihormati urang karena inya alim. Adkhalahullahun nara, memasukkan Allah Ta'ala kepadanya di dalam neraka. Niat nawaitunya sudah salah. Rawahu Tirmidzi an Ka'ab ibnu Malik. Liyujari bihil ulama, yajri ma'ahum fil munazarati wal jidali. Menuntut ilmu supaya maamalakannya munazarah dan mujadalah. Menuntut ilmu gasan bahujah urang. Makanya, tuntut ilmu, kaji ilmu ni, buka kitab ni gasan mahujah urang aja. Kada gasan nang apa-apa. Makanya jar arwah guru di Bangil tadi, lamun dihujah urang, jangan dilawani. Amun dilawani, kita bamalangan mutalaah mencariakan dalil, inya dapat, oh, tahu dalilnya. Kada mutalaah, inya kada mangaji dapat ilmu, jangan dilawani. Sama arwah guru Zaini, waktu ke Belang itu baca, kula tu napa surat macam-macam. Saling banyakan itu ini, aku kada malawani, kada ada waktunya untuk mutalaah. Aku maandak ini sudah di sidin sesuai dengan dalil nang ada. Arwah guru Udarin tu jua maajarakan zikir seman. Musti antuk urang ni, jar sidin. Datang urang bakirim surat. Apa guru hukumnya urang berzikir itu bahindik, bajoget sambil berzikir? Jawaban sidin, apa jua hukumnya urang bajoget di karaoke? Nah, nah. Napa jua hukumnya di sidin? Kenapa kada dibahas? Nah, apa hukumnya urang baca manakib? Membaca manakib tetap rampaian daur. Imbah mambaca manakib Guru Zaini, daur. Imbah mambaca manakib Saman, daur. Imbah mambaca manakib Soeharto, sunyi. Kenapa? Kenapa? Membaca manakib Soekarno, manakib itu hidup. Dia hidup seorang aulia Allah. Itu kehidupan sidin, waranya, zuhudnya. Imbah kehidupan presiden mah, kenapa jadi sunyi? Kada bahas-bahas. Lain ketiadaan aja. Nah, itu kadang-kadang masalah mazhab. Mazhab itu ada aturan pakai dan ada aturan masing-masing menurut ijtihad imam mujtahidnya. Aku waktu sumbahyang di Thailand, itu ada masjid, gadis saja dipakai, tergantung dipakai, kada boleh basalawar dalam. Ya, kenapa? Ujarnya di sini, Pak, kami ni mazhab Malik, bujur. Mazhabnya kita kada membahas. Pian apa aja? Yu apa mazhabnya? Jaku Syafi'i. Ah, kada apa-apa ini. Aku di sini ya mazhab Malik. Mazhab Malik itu, bakhitan itu hukumnya sunat. Jadi mambasuh kamaluan handak bawudu wajib. Nah, digantinya. Bujur jar lah. Sumbahyang itu kada usah basalawar inya. Nurut Nabi. Biasa aja yang banyak batapih, kada usah basalawar dalam, garis sumbahyang inya. Lalu bilanya kita itu sumbahyang, baantui jua senjata mukmin, umpat Macam urang kita basalawar dalam kawin lapas. Lain kalau pahaman urang pada pahaman kita, kita Syafi'i pakai di Syafi'i. Nang inya Malik pakai aja. Karena di dalam mazhab Malik itu banyak mamakai kaedah salama kadada nas nang malarang. Al aslu fi syai'i al mubah, ini mazhab Malik. Tiap sesuatu itu boleh, illa ma nassa alaihi nassan syar'iyyan, kecuali ada nas syar'i nang melarang. Lamunnya kada, ya juz. Makanya buhan asam Bandung nya kodok makan. Kodok tu kadada di dalam Quran, bujur luncat-luncat di Quran kada kodok. Hukumnya aja. Jadinya disuruh oleh makan bubuhan IAIN kodok. Kada makan sudah. Kenapa? Jar kekanakan IAIN, pian ya Syekh kada makan, nyaman sate kambing pada kodok di sana. Bujur ya bujur aja sing boleh. Aku bulihakan, mazhabku boleh aja. Nya kasih sedikit mazhab Malik ya, boleh aja aja sidin. Lamun ada nang nyaman, ambil nang tak nyaman, ha, nang nyaman jua kalau sidin. Sampai kan gitu, jadi nyaman sate kambing pada kodok. Jadi kada apa-apa kurang lebih itu, nya pendapat rami aja. Bukan berarti mazhab sini salah, pendapat ini salah, aku paling bujur. Ini kebanyakan pendapat gue ini. Banyak jua kajian nang sasat. Abah Nabi, uma Nabi kada Islam, ada ajarannya ini. Ada pulang satu ajaran, Nabi Muhammad beberapa ya belum tentu masuk surga, ada pelajarannya sudah. Nang wahini, di mana kita membenahi anak cucu kita nang di belakang kita supaya imannya kuat, tagak ahlus sunnah wal jamaah, sabagana warisan datu kita, Datu Kalampayan. Ini ngalih bu ini, macam-macam sudah masuk aliran macam-macam. Maka urangnya pintar-pintar bapander, bah. Lamun pakarasan pintar, mau mengeluarkan tangga dalam selawar aja dah. Pintar-pintar urangnya pander, kada kawa dilawani. Parak ini bapander. Yajri ma'ahum fil munazarati wal jidal liyuzhira ilmuhu linnas, supaya dipadahakan alim lalu tukang debat. Ini kebanyakan nang katuju berdebat ni mazhab Wahabi. Inya katuju berdebat. Ini hadisnya ini, ini. Waktu aku umroh bulan Maulud tadi, buhannya pidato masjid. Buhan Wahabi kada boleh batawasul, haram. Ini bahasanya bahasa Indonesia. Urangnya urang kita Indonesia, duduk di kursi roda tuh banyak ya urang mendangarakan, dikiranya alim ganal. Apa kesurupan sidin kau dinding tarawih? Ganal. Dikira alim ganalnya. Batawasul kada boleh, jarnya. Dangarakan. Lalu mendoakan orang kada boleh, harus langsung aja lawan Tuhan. Tegas banar. Dan bacaan-bacaan kita apapun yang dihadiahkan kepada orang yang sudah mati kada sampai. Malam Jumat inya pidato, isuk harinya khatib baca khutbah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Maka kada boleh menghormati Nabi, jangan basayyidina, khatibnya basayyidina. Nah, menutup doa khatib, birahmatika ya arhamar rahimin. Maka hanyar buhan nyawa aja malam tadi bapidato, batawasul kada boleh, basayyidina kada boleh, amalan urang nang hidup lawan nang mati kada sampai. Hanyar inya jua nang manguyai. Khatibnya jua pulang nang bapidato, kalau tagur khatibnya bangkong. Pian nah, Allahumma lil muslimin wal muslimat itu kada sampai jar dibuat. Tinggal rukun itu nah kada sah jua aturan. Han, berarti sampai. Jar arwah Ami Wahab bahari. Unda ni jiasin. Guru Karim nang mambari iqamah. Guru Karim meninggal, ganti Syekh Badaruddin, anak Syekh Abdul Karim Mandailing, doktor King, di kuliah di Universitas King Abdul Aziz Madinah, dapat titel doktor ahli hadis. Biasa sidin itu bilanya haul datang lawan Guru Karim. Ini gurunya duit hauliakan abah ulun. Sidin satangah Wahabi, satangah kada. Pas Guru Karim sudah meninggal, bahaul sorang sidin. Kiawi jamaah Banjar, jar sidin. Jadi unda ni jar Wahab, karena sidin magang iqamah, Ayo kena insya Allah ulun kiawakan. Dikiawakan lima buah motor bis. Sakali datang, apa Syekh batahlil? Makanan. Bentuk makanan dari sini, sama-sama belikan di sini. Jadi jar Wahab, yang ini baapa garang? Aku maaruahi abahku. Sampai kada sampai sin, aku belum mati. Jadi aku kada tahu sampai kah kada, aku tahu aku kada mati. Menurut hadis, siapa memberi makan urang, siapa memberi urang duit berpahala. Mudahan pahalanya sampai lawan abahku. Ikam doakan barataan. Al-Fatihah, bulikan, iih, janji Wahab, bulan dudi Syekh, dia ulun datang aja nanti. Itu aja. Kan betahlil-tahlilan. Itu amalan urang bahari, arwah kai pengulu, tahlil sin baruah, betahlil sedikit aja di sini. Paling 10, 20, hitung kurangnya kan banyak. Kalau ratusan, mahaul untuk lampain apa sih? Tahlil 70.000, mahauli datun itu, mahauli guru ini 10 kali gin cukup labihan. Labihan pada 70.000. Sidin nang dihauli melambai ke surga, kita kelaparan lah, silakan. Dia mau malaman dan urang kasihan hadirin, saling panjangan acaranya. Ini mana membaca manakib, berzikir pulang 70.000, berzikir sampan pulang nang ah-ahnya dikejar liut ya mah sudah. Tulak makanan pukul 12 belum tuntung, ya nang kawan menggawil teh ampihan sudah. Ilalah. Hanya ilalah lagi lampau, menggolorok sudah. Makanya baruah tuh minta panjang acara. Anda aja mati dalam surga melambai. Kita tulak kada makan, kita kelaparan. Liyumari sufaha, untuk mamalingakan muha urang nang bodoh, yujajizuhum, untuk bahujah, wa yujadiluhum, mujadalah, itu aja gawi nuntut ilmu. Yasrifu bihi wujuhan nas, supaya manusia mamadahakan inya tu alim, ilaihi kapadanya. Yasrifu bihi wujuhal awam, dan mamalingakan muha urang-urang nang awam mamadahakan inya alim banar, sakalinya ilmunya sasat sama sakali. Wujuhal awam ilaihi biniyati tahsilil mali wal jahi, untuk mahasilakan harta dan pangkat. Nah, itu. Nah, ini nang mahasilakan harta dan pangkat ini nang tabukti banar pilkada. Nah, nya pilkada mafhum mukhalafahnya pilkadi. Mafhum mukhalafahnya bilanya pilkada, bilanya jadi kada ingat. Nah, bila pilkadi, bilanya kada ingat jadi. Nah, itu mafhum mukhalafah, takutnya ibu-ibu lah. Bilanya kada ingat pilkada kada jadi. Nah, amun pilkada bilanya jadi, kada ingat. Itu mafhum mukhalafahnya. Untuk mahasilakan harta, karena salah seorang daripada sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam, pilih aja ulun wahai Rasulullah jadi khalifah. Ulun ini zuhud, ulun wara, amanah. Nabi pilih nang lain. Sabda Nabi apa? Janganlah ikam minta jadi pemimpin. La tas'alil imarah. Janganlah ikam minta jadi pemimpin. Jikalau ikam minta jadi pemimpin, nafsu ikam di belakangnya jadi pemimpin. Jikalau urang memilih ikam, ikam kada handak, urang nang minta, niscaya Allah di belakangnya. Nah. Amun wahini, pilihlah aku. Lamun aku kada jadi, insya Allah ini dan sebagainya, sebagainya. Imbah jadi, sunyi gerotok. Nah, hibak ka rumah tuan guru. Nah, doakan ulun guru ini. Imbahnya anu, hidup aja, hidup aja tuan guru ini lagi, imbah sunyi gerotok sudah. Nah, itu sudah untuk menghasilkan harta dan pangkat. Rajulun bihi yu'ta ghadan yulqa bihi finnar, takhruju minhu a'ma'un jala. Dan seorang manusia dengan dia kena datang di hari kiamat, yulqa bihi, dilontarkan finnari, di dalam neraka, takhruju minhu, nang keluar daripadanya, am'aun jala, darah yang mengalir. Fiha, padanya, yaduru, baputar, kama yaduru himaruna, sabagaimana berputarnya himar, birriha, paku dengan putarannya, tathanu nang manggiling gandum, kassaidi seperti manggiling padi, tazallula nang hina. Fayaji'u bihi, fayaji'u finnari, maka datanglah inya ka dalam naraka, yas'aluhu, mananyakannya, ama adakah qad kunta ta'muruna, sesungguhnya engkau menyuruh kami berbuat baik, wa tanha, dan menegahnya, muqbila, kami berhadap. Fayaqul, ujar nang masuk tadi, ya qaumi, hai kaumku, bala, bahkan, lakinnani, tetapi aku, ma kuntu bil ilmil mukarrami amila, tidak ada aku maamalkan dari ilmuku ini akan amalan, mamadahi urang aja, sorong kada manggawi. Madahi urang aja. Makanya ujar anu, arwah Guru Saman bahari, waktu aku beelang, nang, nang, nyawa bisakah melihat rumah tukang? Ini bisa ya, Guru ai, anu, julak aja bisa. Bagus lah rumah tukang tuh? Kada. Nyawa maupahakan tukang tu bagus lah rumah nyawa? Bagus pada rumahnya. Nah, itu tukang sidin. Rumahnya aja kada waras, rumah urang aja nang waras. Kaya itu nang ai urang madahi urang, musti sorong badahulu nang waras, hanyar urang. Nah, itu nang ngalihnya nang ai sin, anu, urang jadi mubalik tu nyawa kaya itu jar sidin. Ngalihnya, urang kena waras mandangar papadah kita, kita nang mamadahi bisa kada waras. Ini ngalihnya nyawa jar sidin. Wassalam. Sidin banyak wassalam ni badiri. Kan mau lagi amun Guru Zaini kada panderan dulu, ada kisah ini, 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 ini. Aku bisa dulu waktu Guru Zaini masih di Karatung. Aku ni jar sidin anu nukar iwak pindang kulai kulak. Iwak pindang pakaramat. Ho, jar ku, napa, Guru? Aku manukar sing tiga ikung, kapalanya dalapan. Jadi jar arwah Guru Saman, kalu nang ai buntutnya ada kapalanya jua. Jar kaya iwaknya tiga ikung, tiga buting kapalanya, kapalanya tujuh ni, jar, pakaramat iwaknya. Nya kurang malabih timbangan. Jua kurang. Ada kisah Palui lawan Rawin. Nah, nang ini jadi ilmu, jar Guru Saman nang ai. Lawan arwah guru dia, coba jua baca habis-habis. Ujar Rawin, awak unda ni tinggi, nyawa ni Palui ai randah, siapa ampun kisah tu di Banjarmasin Post. Amun nyawa kawa, Palui ai manjapai dahi unda atau maacak punggung unda, unda bari duit nyawa 50 ribu. Tuhuk pandai Palui maitihi, diitihinya, kan ilmunya di sidin. Sakalinya Rawin diikut samut getah. Batunduk Rawin, cak, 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 bayar 50 ribu. Kacak ibu punang. Nah, nah, ada nang jadi ilmu sidin. Nah, lamun urang paham, mesti jadi ilmu. Ujar Palui, aku ni randah, kada mungkin mancapai nang tinggi. Nang tinggi nitu batunduknya, lah aku kacak. Kaitulah urang muraqabah kapada Allah. Kan kaitu isinya. Urang muraqabah itu matinggal di mana kena Allah Ta'ala mambukakan rahasianya, tak didapatnya. Sebagaimana kucing maitihi tikus. Oh, mantapnya gerak-gerik tikus diiringinya aja. Hah? Cuma tikus ya tikus, kucing ya kucing. Kan mengerti ya. Itu sama kucing ya tikus, kita ya kan ya udah. Mun kucing ya tikus, nah, ngalih musang berburu ayam ngarannya. Nah, ngalih itu. Jadinya, kaya itulah nang jar urang muraqabah kapada Allah, maitihi di mana Allah Ta'ala akan membukakan rahasianya, kita kawa menampung. Itu ngarannya madat. Nah, ada kalau di Sikar Seman, madat, madat, madat. Itu madat lain, madat lain. Madat. Minta tulung, batawassul, Allah Ta'ala membukakan segala rahasianya kepada hamba dikehendakinya sesuai lawan keadaan si hamba ini maitihi, maanyaki, muraqabah kepada Allah. Ujar arwah Kai Pangulu, nyawa jua ai sidin, bila mangaji soal ketuhanan, bila mangaji soal tarekat, amun bujur bujur-bujur manggawi, bujur-bujur muraqabahnya maidi, insya Allah tabuka, tasilap, tajilap, mana dalam. Nah, bujur sidin. Asalnya mau bujur. Tabuka bujuran, asal bujur manggawinya. Lamun sudah tasilap ngitu, masya Allah, jar sidin. Nangapa aja ada artinya lagi. Syaratnya napa? Muraqabah dulu, iya nang kada guring, tuan guru, tuan guru dah bamalaman, kada nyaman bedum pang sidin kada guring itu, kan bawirid. Jadi jar arwah guru saya ini, guru-guru nitu kula malam tu bawirid, kada bawirid jar sidin, maokoi bini ibadat jua. Hah? Pas bini-bini banyak, ngumpuli bini ibadat jua, kada nang maksiat pang, kada nang musti ibadat subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah, kada. Baungutan lawan bini tah ibadat jua. Hah? Tuha sama tuha bisa jua lah. Kan ih, kaya kita aja. Jar nini kasihan aja pang, kaya ikam aja apa expired sudah. Jadi jar nini barang aja ah, kaya punggur-punggurnya barang. Batuha sama tuha, kada bapapaan lagi, madu batuk ah. Pas sudah potongan jua lain urang anum, makanya nang tuha nitu kan musti dibiniakan nang anum. Nah, supaya nang takuat mancis lah. Dicariakan nang anum. Aku bahari ada bisi kawan, sidin kawin bini anum. Satangah bulan kada turun lagi di pangajian, apa aja pusing garing kah, sakali dielangi kada kawa badiri. Kada kawa badiri. Jaku kada satarap aja, kada sing lamah batis. Maka bini sidin tu urangnya dapur manfaas. Kaluar nagara tu ngaran sidin pulang Aluh Lakatan. Oh, cocoknya wan laki kada kawa bagarak lagi, Lakatan. Siapa ya ngaran bini pian? Aluh Lakatan. Malu kalau Lakatan nah. Laki kada kawa bagarak. Lumpuh lalu. Maka dapur manfaas itu. Sablokan nang 12 tukar bagarak. Mantap kan? Hazihil abyatul arba'atu, ini bait nang ampat, jar muallif, ma'khuzatun min qauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yu'ta bil ilmi yaumal qiyamah, fayulqa fin nar, fatadliqu aqtabuhu fayaduru fiha kama yadurul himaru fir raha. Fayutifu bihi ahlun nar fayaquluna ma laka, fayaqul kuntu amaruna bil khair wa la atihi wa anha anil munkar wa atihi, kaza zakarahul Ghazali fi hadisi Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, didatangkan dengan ilmu di hari kiamat, urangnya bailmu, fayulqa fin nar, dilontarkan di dalam neraka. Urangnya bailmu, tapi masuk neraka. Kanapa jadi sebab masuk? Di dalam Manaqib Syekh Syibli, sidin ada bisi murid alim ganal, dididik sidin cagar mangganti sidin, regenerasinya tah. Ini alim ganal nih sidin, cucuk mangganti aku, mati badahulu pada sidin. Luar biasa aku sidin, sedihnya muridku nih cagar mangganti, ini jua nang kawa. Dimapa ini? Aku lihat jar sidin di dalam mimpi dalam keadaan siksa. Menangis aku. Kanapa nak dah, jar sidin, sedangkan itu kasayanganku lagi hidup, mangaji kada pernah absen, dan cerdas pulang urangnya, asan mangganti paguruan, kanapa macam ini? Lalu ujar si murid tadi, "Ya Syekh, ulun mangaji lawan pian, diberi Allah Ta'ala ilmu nang banyak, diberikan Allah Ta'ala anugerah nang banyak untuk ilmu lawan pian, niat ulun supaya dipadah urang alim besar. Jatuhlah martabat ulun di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai terseret macam ini." Lalu tabangun aku, jar sidin. Lalu aku berzikir 70.000, aku hadiahkan lawan inya. Lalu malam kedua, aku, jar sidin, Ulun banyak terima kasih ya Syekh, ulun diberikan Allah Ta'ala rahmat dengan berkat doa dan zikir pian itu. Nah, maka di hadis Nabi, riwayat daripada Ibnu Majah, dalam hadis itu, bahwasanya man a'ana limayyitin bizikrin au qiraatin istaujabat lahul jannah. Barang siapa menolong orang nang mati dengan satu bacaan, satu zikir, istaujabat lahul jannah, Allah Ta'ala mewajibkan inya masuk ke dalam surga. Berarti sampai kalau amalan tuh, mun kada sampai ganti bila orang mati badung di atas kubur. Itu aja gantiannya kan ada pada orang mati. Ah, kita badung aja. Anda kita tren masih telinga tuh panjang tuh nah. Katuju kan katuju badung, banyak kada sampai jua. Nah, baru sadar. Pahala ada harus saja kaya badung ya gantinya. Umpama membaca Quran di atas kubur bid'ah. Mun badung kada bid'ah lah, sama dia bid'ah jua gantinya. Tetap alih memberi makan. Apa ini salah, ini salah. Kan jadi kira arwah tadi pangulu. Ngalih jua ya sudah zaman wahini, pokoknya napa kaya tagantung sih di tiga peler masing-masing. Tapi ngalih lagi maurus dia hendak napa nyo. Maka didatangkan, dimasukkan dalam neraka fatadliqu, maka tepasulisih aqtabuhu, tulang rusuknya. Fayaduru biha, maka berkeliling dengannya, kama yaduru himaru birraha, sebagaimana berputarnya himar dengan gilingan gandum. Fayuthifu bihi, maka berkelilingan dia ahlun nar, ahli neraka, fayaquluna, baucap ahli neraka, malaka, napang tu teh cicing ai ini demi angkau. Nah, maka bahasa Lusung ai, cuma malaikat tu kada bisa bahasa Lusung ai pang. Sama jar arwah Abah Hajar wahini, sidin membaca merah tu, roh ai, siapa nang kok, sidin. Jadi jar anu roh-roh jar, napang Jibril ti orang Kalua, ah, kada aku tu nang bahasa Kalua Jibril ti kada orang Kalua. Fayaqulu, maka berkata penghuni neraka, kanapa ikam jadi macam ini? Menjawab, kuntu amuru bil khair wala ati, aku dalam dunia menyuruh orang berbuat baik, wala atihi, aku kada menggawi, menyuruh banar aja. Wa anha anis syarri, dan aku menegah orang daripada berbuat jahat, wa atihi, aku pulang maumpat menguluakan berbuat jahatnya. Zakarahul Ghazali fi hadis Usamah bin Zaid. Wa hadza ta'zibu, maka ini peringatan, ujar musannif. Innama huwa ala fi'lil munkari, hanya saja atas perbuatan munkar, la ala inkarihi, bukan atas inkarnya. Lianna Tabrani ruwiya min hadisi Anas annahu qala, qultu ya Rasulullah, la na'muru bil ma'ruf hatta naf'alahu, kada manyuruh jua nang baik sehingga inya manggawi. Tapi wala tanha anil munkar, wala nanha anil munkar, kadada menegah daripada munkar, hatta tajtanibahu, sehingga manggawi akan dia. Muru bil ma'ruf, suruh berbuat baik, wa illam taf'aluhu, sekalipun ikam kada berbuat baik, suruh aja orang berbuat baik walaupun ikam balum lagi berbuat baik. Maka setengah daripada itu, jar Imam Ghazali, urang-urang nang bakas kada baik, lalu bakesah inya, inya sudah insaf, tapi manerangakan lawan anak cucu nang di bawah, bahwa kada apa-apa jua aja, benang bajudi sabuting dua buting 25.000, unda bahari jua mun bajudi sisa salawar handap. Hamuk nini nyawa tu sampai arwah kai nyawa tu handak melimpas lawan unda. Nah, jangan bakisah macam itu. Lalu kena lamun kita pernah berbuat jahat, ada urang nang di belakang kita, anak awan cucu kita berbuat nang jahat itu, kita balum mati. Maka jar Imam Ghazali, basiap-siap tobat. Tobat kita belum 100% diampuni Allah Ta'ala. Ada urang nang mawaris nang jahatnya. Jangan mencerita orang bari banyak, kada apa-apa aja. Bayar itu aja. Oh, maka nang cucu ni katuju pulang mambini-bini. Kada apa-apa jua, bahari jar unda jadi pambakalnya di pambatuan situ. Bah, nyawa ni enteng aja, kan meringankan jadinya. Berarti dosa kita ini belum 100% dihapus Allah Ta'ala. Banyaki lagi bertobat. Ini bisa aja orang tua-tua bari pakai sa, bakar apa aja, kai lagi bahasa kayak itu aja, jadi itu, ih, kai kok kayak itu. Nah, lalu jar nang kai, jar nang cucu, ih, kai kayak itu jua, orang tabiin, kita ya tabiin, tabiin pulang. Nah, lalu empat berataan sajukungan, karam kalau macam ini. Wa naha 'anil munkar wa lam tajtanibuhu, dan menegah daripada munkar, illam tajtanibuhu, sekalipun ikam kada menjauhinya, suruh aja orang berbuat baik sesuai kemampuan seseorang. Kita kada tahu jua apa, kanapa nang ngaran caturan Allah Ta'ala ni lawan kita, kita kada tahu. Ditangguh-tangguh kada kawa, diramal-ramal kada kawa, sama ja urang bawayang. Itu kuasa di tangan dadalang. Sama kita kepada Allah, kuasa ni di hadirat Allah, Allah mengatur. Kita ni sakadar miitihi nang zahir, pitih kan nang zahir. Batin pang tasawuf penunggu petunjuk gerak, semua ampun Allah, kadada manusia kawa menentuakan. Sabagaimana urang bawayang, urang bawayang menonton kita behimat. Nang dadalang, nang harat ujar sikung ni Semar nang menang. Ahli dalam wayangan ujar sikung Arjuna, bisukan tajak gunung, Lala Gareng nang menang. Siapa nang tahu? Nah, harat apa? Dadalang kalo, aruh ronde. Nah, jadi samuaan tu dalam aturan Tuhan. Kaini, kaini, pasti jua kabujur, balum tentu jua. Ujar arwah Sugani, Abah Guru Zaini, kaya apa kah nyawa nak ai? Lumba tutan. Artinya belum tentu. Ah, itu bahasa sidin. Lumba tutan, artinya belum tentu jua. Li'annahu yajibu tarkul munkari wa inkarihi. Wajib kita tu tarkul munkari, maninggalakan nang mungkar, wa inkarihi, maingkarakan memang itu mungkar. Fala yasqutu ahaduhuma bitarkil akhari, maka kada jatuh salah satu kaduanya bitarkil akhari, maninggalkan nang lain. Wa kaza, apa dawuh As-Sabarhati. Wa yusannu an yaqula. Itu kasam. Halatu izalatil munkari, dan disunatkan bahwa berkata orang nang maninggalakan nang mungkar itu, ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Ja'al haqqu, datang kebenaran, wa zahaqal batilu, hancur kejahilan, innal batila kana zahuqa, sesungguhnya nang batil itu adalah lenyap. Tapi manusia yang pandang kaya mapa? Nang ja'al haqqu wa zahaqal batil tu, ja'al haqqu, datang kebenaran, wa ma yabdi'ul batilu, kadada muncul nang batil, wa ma yu'idu, dan kada jauh nang batil tu tetap ada. Jauh paraknya aja kita. Amun mamaraki kita jua, handak manjauhi kita jua. Itu gunanya akal dan pikirakan. Amun wahini pang akal kena tumpulan itu dah. Nang anum-anum akal tumpul, wahini banyak ekstasi, napa apa itu narkoba tu menumpulakan utak. Nang tuha-tuha tumpul utak bukan narkoba karena faktor umur. Yang urang tuha-tuha takana kada pinandu lagi di duit, karena sudah tuha wajar aja. Tapi lawan bini anum sih pinandu. Nah, ya ada urangnya nang garing, datang nang anak, ini pak ai jar, duit batu bara masuk sudah ka rekening 15 miliar. Oh, jar sidin. Kada pinandu. Datang bini sidin nang tuha, oh, baniah ja ni aku. Ah, jar sidin. Kada pinandu jua. Lalu nang anum datang madahakan nang anak, bah, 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 jar, ini bini pian nang anum datang. Ih, jar sidin, oh, pinandu banar salahnya, aku pinandu aja, jar sidin. Padahal tadi banar ya aku migau. Inya datang nang tuha, pang expired sudah. Datang nang anum, beuh. Makanya kawa tu manjis sidin. Tagal lagi pang sudah parak banar jua. 4 hari udah itu mati sudah. Qala Ali karamallahu wajhah, "Man nasaba nafsahu linnasi imaman." Barang siapa nang mendapat bagi dirinya akan manusia itu menjadi pemimpin, fa alaihi, maka lazim atasnya, an yabda'a, mamulai, bita'limi ilmi nafsihi, malatih dirinya sorang urang jadi imam, manampaiakan gawian ni lawan si makmum tadi. Nah, ini gawian nang baik mun imamnya kada manggawi. Qabla ta'limi ghairihi, sebelum inya maajarakan kapada nang lainnya, gurunya nang badahulu. Lamun si gurunya badahulu mahantam riba, si muridnya musti jar nang murid mahantam riba ni fardu ain, sebab guruku mahantup jua. Nah, gurunya kalu nang basalah. Guruku gin jadi mahantup aja lawan riba, apalagi kita. Tagal sidin kada padahakan ilmunya, paling kada barang, kada fardu kifayah, fardu ain, gitu. Si gurunya apa jua. Musti si guru dulu nang karas, ini kan boleh. Wal yaqum ta'dibahu bilisani, maka jadilah baadabnya itu si guru bilisani, dengan lisannya, jangan sembarang tutui kepada orang lain. Aku bahari muktamar NU tahun 72, dalam wadah Kiai Hamid. Waktu itu almarhum Guru Zaini sing kada mau umpat konferensi. Guru Semen kada mau, aku kaluar tu tadi, mau umpat lagi, aku tua dah gitu. Aku madamnya di banknya, ikam Salman Suriah, Guru Salman jadi kan Suriah gitu. Aku lawan arwah Barmawi umpat Situbondo. Buliknya singgahan gitu jar nang wadah Kiai Hamid. Karena bila guru nang mambawa, musti Kiai Hamid keluar. Lalu Guru Sarwani membawa. Guru Zaini waktu itu belum haji lagi. Jadi jar Guru Salman Jalal, "Ya Syekh, minta nasihat kami barataan ni nah. Ini datang muktamar NU, saya ada undangan di sini, cuma berhalangan hadir." Jadi jar Guru Salman Jalal, saya minta nasihat, menunjukkan Guru Salman, jar Guru Salman ni Qudatul Qadhi di Pengadilan Agama Kalimantan, Suriah NU Kalimantan Selatan, banyak ai anggota, Guru Rasa, dari empat juga lah, Guru Ibat waktu aktifan di NU. Almarhum Kiai Hamid tu badiam sidin. Badiam, "Kanapa minta nasihat lawan aku?" jar sidin. "Pian nang datang ni sampian semua ni, sampian ni kisah doyo, jadi alim. Hanya pian barataan di sini orang-orang alim, kanapa minta nasihat?" Jadi jar Guru Salman Jalal, "Hatta bismillah ya Syekh, ulun amalakan." Ucapan sidin napa? "Akhfiz lisanak innal bala'a muwakkalun bil mantiq." Lidah ja, bah, iya banar jar Guru Salman Jalal, hanyar buhan kita pidato mahantam Blok M. Waktu Suriah, mendakan Ahlus Sunnah, mahantam Blok M. "Akhfiz lisanak innal bala'a muwakkalun bil mantiq." Mulai itu Guru Salman Jalal itu kada pander lagi, jadi beliau, napakah apa membaiknya gitu. Artinya apa? Bujur-bujur maamalakan papadah Syekh. Karena arwah Kiai Hamid, lamunnya sidin tu baucap, seluruh Jawa Timur manusia itu kada nang malawan lagi. Disarahakan Guru Zaini oleh Guru Sarwani, ikam bahadam lawan Kiai Hamid. Diterima oleh Kiai Hamid tangan terbuka. Ini si nang kucari urangnya. Karena Guru Zaini bahadam itu urangnya sudah wasil, dijulung lawan Ustaz Muhammad Lawang sudah wasil, dijulung lawan Kiai Falak sudah wasil. Tapi mungkin urang nang wasil kan nyaman pada urang nang hanyar. Jadi dah duduk tu duduk banar aja bapander, guring, dan Guru Zaini minta permisi, "Ulun ya Syekh, ulun bahadam lawan pian untuk mencuci pakaian, silakan." 40 hari melayaniakan makan, batatapas, bini sidin ada ja. Tapi arwah Kiai Hamid tu bila sidin kiai-kiai nang datang itu mangaji, bini sidin mambari makan aja, maandakan makanan kaluar, kada jua bini sidin, kada usah sauan, kada usah kamana. Mula-mula patuh lawan guru, Waktu aku sin sidin bakisah lawan arwah Julak Idrus, aku ka situ. Pertama saya kenal sama Kiai Sarwani tahun 70, jadi nang kenal bujur. Sebelumnya tahun 62 sudah kenal. Waktu handak baca kitab dan Syekh Amin Qutbi menyuruh, apa ikam jauhnya Syekh Amin Qutbi? Itu Sarwani Abdan tuh di Bangil tuh anak angkatku, khalifahku lagi. Takajut sidin. Datang ka toko guru, membari salam, guru waktu itu badagang bangunan, toko sidin ngarannya toko Gerbes. Datang Kiai Hamid, banyak duduk, silahkan duduk oleh guru. Ini kah Kiai Hamid ya kitab nang pian cari? Wah, kasyaf nih, jar sidin. Lalu sidin membaca Hikam dengan pengantar bahasa Madura dan bahasa Jawa. Ini guru dua bahasa tuh bila sidin maajar, buhan Madura, Kiai Madura, bahasa Madura sidin, buhan Kiai Jawa, Kiai Jawa, cuman banyak bubuhan Madura tuh nang datang kiai-kiai itu dari Bangkalan. Itu nang banyak bubuhan nang Madura tuh. Banyak situ Kiai Bangkalan tuh datang mengaji. Sampat takaruput lawan aku membaca Hikam. Bahari di Bangkalan itu termasuk masyhur sidin tu di Bangkalan, umpat jua mengaji bila hari Selasa membaca Ihya, hari Rabu tu rancak membaca Hikam. Banyak bubuhan nang kiai-kiai keturunan. Sebab sidin tahu ini tuan guru alim banar. Di Makkah masyhur, cuma sidin bersembunyi. Nah, ini ngarannya humor. Kaya apa aja urang anu, aku tahu sidin, aku bedagang. Mun urang kanapa ini guru? Masalah ini kada mau sidin. Oh, ikam salah. Nah, ini Pak Kiai jar buhan Jawa. Ini hukumnya. Oh, ikam tahu saya mendapat karena aku belum dapat kitabnya, kena aku cariakan. Bila sidin belum dapat kitabnya, berarti kada mau menjawab sidin. Aku kada dapat kitabnya. Kada mau, oh, nyawa bahaya banar, oh, kada. Karena napa? Akis lisana, menjaga lidah. Nah, itu urang alim. Ini mah ada urang alim ya, kamu di Banjaran itu, nah, ini siapa yang alim? Saya. Itu paling bungul orangnya. Takunakannya Banjaran lah, siapa paling alim? Nah, itu tuan gurunya bungul orangnya, bukan alim. Kada ada sifat urang alim macam itu dalam kitab. Itu sifat sombong. Kada ada macam itu aja, saya cari, ikam lagi, kan ada kan, kayak itu. Urang unda paling ya, nyawa uho, kada ada. Urang macam itu. Urang bahari ditakuni aja tah. Karena dulu jar mencari kitabnya. Arwah Guru Saman tadi takuni masalah, kan alim ganal sidin. Guru Saman jar ada. Kaya apa nih Julak hukumnya, jar Guru Zaini. Takuni tuan kadi. Ini kadi, sidin tugasnya. Tugas kadi ini menetapkan hukum fikih, menyatuk palu. Unda sih nyatuk itu udah. Dah apa unda sih? Takuni tuan kadi. Pala, takuni tuan kadi. Tuan kadi pulang kada mau menjawab karena syekh. Jadi Guru Saman jalan. Kada kawa sih menjawab. Syekh badahulu, anu, cari kitab anu, mana sih? Cari aja apa kitab nang menjawab kayak gitu. Nah. Kanapa? Bahati-hati, akis lisan. Nah, itu urang bahari. Mun wahini, oh, ini hukumnya begini, ditakuni kada, apa kada. Oh, menjawab aja, malah nyawa salah ini, jar, ini nang bujurnya. Ini sirik, bunyi nang mantap banar. Ada urang nang kaya itu jua bahari, urang baru ah. Sidin ini setengah Wahabi. Wahabi kada jua pang, cuma batangahan jua. Jadi jar kakanakan, makan pian ja. Biasa sidin bila urang baaruah kada mau haram. Jadi rupanya tabujur lapar sidin. Urang baaruah di rumah tuan guru, karena kita kaya rumah, makan pian ja. Makanya sidin, nah, ulun batakun, jar kakanakan. Nah, ini haram kada? Diamnya sidin, bang, unda yakin jadi tuan guru bari makan ni halal. Nah, mana lawan haramnya lawan duit buntut nang hari semalam? Sidin dapat buntut. Katahuan dari kakanakan, mana haramnya jar kita makan ni lawan buntut hari semalam. Jara sidin, imbah lain kali diundang urang, baaruah makannya sidin. Mana apa pian makan? Unda lapar aja sidin, diundang urang makannya unda. Haram kadanya terserah tuan rumah aja. Iya, mintu jar kakanakan, jadi kada bersoal lagi kita. Mbah, ada haram kalo nya? Ada, nah. Jadi jar kakanakan kita kan sepakat sudah. CS bah, jadi gawian kita kada ngalih lagi, gawian kita merumus saja. Enggak, jadi kita haram. Wa yakun ta'dibahu bilisanih, maka hendaklah baadab lidahnya sorang dulu, jangan sembarangan hantup lawan urang lain. Wa qila mu'addabun nafsihi wa mu'allimiha, baadab dengan diri sendiri dan melajari orang lain. Ahaqqu bil ijlali, lebih berhak membesarkan ilmunya. Bil ijlal, baadab muntung, baadab akhlak itu menghormati ilmu nang kita baca. Min mu'addabin nasi, daripada baadab lawan manusia, baadab lawan ilmu badahulu, wa mu'allimihim, dan malajari orang banyak. Adab badahulu, ahfiz lisanak innal bala'a muwakkalun bil mantiq. Babahaya, inya lah mun handak batahui urang tu nang baadab kah babanar liati konferensi. Amun tu itu, itu, nah, itu kada paham. Itu bahari tadi NU tu jar Guru Saman, kada paham nang ai urang tu. Ujar urang lain apa? Asbun, asa bunyi. Luput pulang tapakesah. Ya ada urang kesah. Baadab banar lawan mintuha. Urangnya urang Jawa, ya. Kada bisa bahasa Banjar. Jadi jar nang mintuha, coba pang laki nyawa tu nang bapender lawan abah nyawa tu nah. Karena kada diaman aja. Sidin nang mintuha kada bisa bahasa Jawa kan, nang si minantu kada bisa bahasa Banjar, badiaman aja. Sakalinya disuruh pender, lalu bapander nang minantu tadi. Pak, Pak, saat niki kula nanyai sampean. Nah, kula ni handak batakun lawan pian. Sikil sampean ngopo gede, hanya batis pian tu kaya baganal, sakalinya mintuha buntut. Pribadi padahakan, wah, di sini makanya tahu inya batakun buntut, udah tapi ngalih. Sampai ke mati, ada badan lagi minantu, ada urangnya. Tadi takunakan batis mintuha. Kada lagi takunan, disuruh pander urangnya kada pamandir. Sakali batakun, napa batis pian tu ganalnya aja, maka mintahu aja mintuha buntut sudah takunakan. Jadi mun urang bapander itu, lihat permasalahannya tu di konferensi atau di DPR, katahuan kan nang asbun itu kan. Kada dikawal jua kita mun kada ada ilmunya, samuaan tu ada ilmunya. Dan urang nang bisi ilmu mamakai lawan ilmunya. Lamun kita ada bisi padoman, selamat kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kada menutup pintu dalam urusan dunia. Bahkan beliau bersabda, "Rahimahullah man arafa zamanahu wa hafiza lisanahu wastaqamat tariqatahu." Allah Ta'ala senantiasa memberi rahmat kepada hambanya. Rahimahullah man arafa zamanahu, orang nang mengenal zamannya. Zaman apa? Bahari zaman Belanda, tahu urang tuha-tuha. Zaman Jepang, tahu. Zaman Orde Baru, tahu. Zaman Orde Lama, tahu. Zaman Armanium, wahini tahu jua sidin. Arafa zamanahu wa hafiza lisanahu. Ujar arwah Tuan Guru, arti hafiza lisanahu, nang maajar tetap maajar, nang bagawi tetap bagawi, kada usah umpat, mun sorang kada bisa jua dah, paling dibunguli urang. Ini wa hafiza lisanahu wastaqamat tariqatahu, tegak pendirian. Kada lemah. Kaya mapa kada urang, kada, aku mengikuti nang bahari haja. Nah, makanya kalau urang Madura tu kan bahari lamun nang Orde Lama tu tatap nya aku pingkut lawan kiai, kada itu partai keturunan. Oh, itu bahari mun di Madura tuh. Kada menang bahari di Madura. Golkar banyak turun Habib Muhammad, kuitang nang guribat separuh Bangkalan. Umpat ulun umpat Habib, jar bubuhan. Bubuhan Madura ni ndoro banar aja lawan Habib. Aduh, habisnya banyak Habib Muhammad turun mau menang. Madura Ijo bahari kaya itu jua. Datang arwah Sukran Makmun, bah, menang sudah hitungan P3, munnya turun Nopal lawan Habib Muhammad 90 persen Golkar. Nah, apa badataan inya. Tapi jadi urang nang baadab lidah nitu lawan dirinya sorong baadab dan lawan urang lain lebih beradab. Itu setengah daripada adab urang nang suluk menuju hadrat ketuhanan. Mesti urangnya mangaji syariat, tarekat, hakikat, matang ini diberi Allah, anugerah Allah Ta'ala makrifat. Lo menyambut aja lagi, kada ada urang mangaji makrifat di iman. Urang mangaji makrifat tu ilmunya aja kaya ini jalannya, ini amalannya. Dibimbing oleh si guru nang mursyid. Lamun gurunya kada mursyid, kada kawa. Ini guru nang mursyid dalam ilmu, lamunnya gurunya Haji Mursyid, ngaran sidin lain pulang nih lah. Jar sidin babini banyak banar ai. Sidin banyak jua turun di aku, jar sidin anak buah. Nah, aku ya guru ai ulun tabi-tabiin. Ini guru nang mursyid nitu gerak si murid ni tahu. Ini urang nang mursyid bujur. Yang arwah tiap malam kan kita belum bapender, sidin jawab. Kadang-kadang guru Zaini gitu aja urang datang. Kaya ini nah yang termaksud jar sidin. Padahal kita belum betakun, oh ini guru yang ulun maksud. Ini aja sidin. Nah, itu ilmu gerak. Ilmu gerak itu kada bisa didapat kecuali urang nang muraqabah jalan Nur Muhammad dan mesra Nur Muhammad itu seluruh batang tubuhnya sebagaimana mesranya air dengan tumbuh-tumbuhan. Fat'amil isyarat fa innahu daqiqun. Itu dalam kitabnya. Kaya apa berarti ngerti gurunya. Untung-untungan aja, kada untung-untungan aja. Mun handak diranjah rugi-rugian aja. Ngalih ilmu itu. Makanya arwah Ai Umar sabisa kutakuni, ngalih jua itu namanya Guru Masdar. Sampai Guru Masdar ngalih jua jadi ilmu itu. Mun kada Guru Zaini nang kawa merusuyakan itu. Bat Guru Zaini wasil. Jadi jalan itu kan salah paham. Kita ini balum tahu di jalan. Nah, ngalih. Mun kada tahu di jalan ngalih, urang bini anum gin kada tahu di jalan, tarumpak jua. Apalagi nang urang nang mangaji tasawuf. Makanya wahini bila kita mandangar pangajian kaya ini, dangarakan dulu napa sama dengannya. Lamunnya fikih babeda, ayolah sudah, fikih itu pahaman. Tapi lamun itikad, napa bahaya? Yang keempat, macam itikad Wahabi banyak ini, Allah Ta'ala tu di aras, baduduk di kursi pulang. Nah, mun macam itu kursinya likna. Nah, sudah duduk lupa berdiri. Jangan, ya itu kan. Maulah kita umpat itikad nang macam itu, ampun kita sudah ribuan tahun. Allah Ta'ala tu laisa kamitslihi syai'un, berdiri sendiri, ada bertempat. Ini apa Ahlus Sunnah sudah aja merubah tanah ini, mun sampat umpat jua nah salah sendiri. Itulah tanda di akhir zaman ilmu nang sasat batabaran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkan iman kita dan menegakkan pahaman kita Ahlus Sunnah wal Jamaah di bawah bimbingannya Rasulullah, dan dijadikan Allah Ta'ala negeri kita negeri yang aman, negeri yang damai, dan dimatikan Allah Ta'ala kita dengan husnul khatimah.